Juar ge juli ko aling pete. Endo tising abu nen video rebu lel dai chi baba chelke bu aturiya. To matlab aling do atur do kaling adana, atur kaling adana, hili toko atur tene ente aling udu apeyaling. Nipa kin atur tene hili tikin. To abu bu lel dai. To aling china chi matlab baba le joki abu tesor gadi tele tesor tara to, kae otang dai tale iye tana ko mane atur tana ko lepe. Nipa mai kin giti te iye. Abu lel dai tene bu. Ne nitare mai kin giti te iye ondo akin pure chelkin metabine. Mane pure lagatar kin lagu kine ondo matlab kede baba kin otang era tana akin busi ko jo busu ko ene ena ko kin otang era tana. Nin nipa chelke otang tana bu lel like ina. China chi ako nikan social media kore kako mise kene ena men hili teko ako imino mane kako mise kene chi aling social media re ena mente ako giu tene ko ako giu juka odiko. Abu ho jati koto pe adana jodi okoy jodi camera ae pai tere kage hai na lel kidinye ko nimin nika china ko metenye ho ko ina ko udu e. Ina ko udu e to abu ene inka kabu giu e mente a. To giu e bu mane suwe suwe te giu bu iye mente a. To abu mai nipa bu lel dai tene hai kor dena jio epote. Epote hai kor dena. Hai kor dena. Ni abu mai bu lel dai tene. Mai bu lel dai tene ondo ne tara ale tara le tesor keda. Ne nipare mi gadi le tesor keda ondo ne nipare mi gadi le tesor keda lel dai ko. Nipare mi gadi le tesor keda. To jo matlab anya kajiri onsate tesor keda le. To ne nena ondo mi gadi mina tesor re lagin. Je chinaj men ge juli ko bahut kismat kharab. Ale nen hon utena lipe joka lekan hon. Utena. Hai kor dena jio. Hai kor de. To juli ko jagar pia mente a china china ge giti kete utena chi ina men ka jagar dai tena. To ka jagar dai tena. Ando nen video re nika ge support ling pe. To ayar pa bu leli jagara chi ka jagara. To ina mente ando ne nipa hilima bu lel dai tene. Ondo ikere matlab kede pure pure baba au chalu kene ondo alpa baba au yo ne em duli ding tene. Baba singing tene. Ora kanang kare ondo etem iye nyam do kachar chabañam. Ento juli ko sob Endo soben juli ko nen video re pe lel keda, china pe somjaena comment re niyati kajin pe. To okon ko aña YouTube channel te nama pe huju kene, to niyati subscribe julin pe an sat lo nika ge nama nama bell, matlab china man geya, notification jau ge nama pe menteya. Eda do ka eda gano che ende bu nika udur udur te bu nameya menteya. Endo mar nika ge nen video jodi baringe hoba kana, like, share, subscribe noya bu. To der sara bol paibo bu emiya, matlab, kajire kajite bol paiba, mane abu e hote do asra. Endo mar nimiang kaji ketelin tayu tene, puni bu lepela next video re. Haga ondo misi ko aling pete bud bud. Johar ge.